สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับก็ในไลฟ์นี้นะผมจะแนะนำนะครับการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ด้วย AI โดยผมเนี่ยจะแนะนำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับคือพวกการวางคอนเซปต์การใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับจนถึงขั้นนำสติ๊กเกอร์เนี่ยขึ้นไปบนลายสติ๊กเกอร์มาร์เก็ตนะครับแต่ว่ามันเป็นเนื่องจากมันเป็นไลฟ์นะก็เลยไม่ได้ตัดต่ออะไรนะผมก็จะแนะนำไปบ้างหยุดพูดบ้างทำกิจกรรมอะไรผมไปบ้างนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ทำตอนแรกก็คือไม่ได้ว่าคิดว่าจะไลฟ์หรืออะไรนะผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆแหละชุดนี้ผมก็เอาขึ้นไปขายบนไลน์สติ๊กเกอร์จริงๆนะคอนเซ็ปต์ของชุดนี้จะเป็นพ่อบ้านนะพ่อบ้านที่รักครอบครัวนะครับแนวการ์ตูนก็จะเป็นแนวการ์ตูนปั้นจากดินน้ำมัน3 มิตินะครับตัวละครมีอะไรบ้างตัวละครต้องพูดก่อนกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มคนมีครอบครัวพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่รักครอบครัวนะครับแล้วก็นำสติ๊กเกอร์ไปใช้เพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดเวลาคุยกันในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ส่งสติ๊กเกอร์น่ารักไปคาแรคเตอร์ครับก็จะประกอบไปด้วยพ่อบ้านนะครับเป็นผู้ชายรักครอบครัวนะครับผมสั้นผมเกรียนนะครับมีความเป็นผู้นำแต่ก็ใจดีนะรักลูกมาก2ครับแม่บ้านก็จะเป็นผู้หญิงนะครับเอเชียผมยาวผมดำยาวนะก็อาจจะขี้บ่นนิดหน่อยนะแต่โดยรวมก็เป็นแม่บ้านที่รักครอบครัวเหมือนกันแล้วก็ครอบครัวนี้เขาก็มีลูกสาวนะหนึ่งคนลูกสาวอายุประมาณ 8-9 ขวบนะครับเป็นเด็กผู้หญิงไว้ผมยาวรัดแกะ2 ข้างนะครับบุคลิกก็มีความซุกซนตามภาษาของเด็กมีความซุกซนมีความกล้าหาญนะกล้าคิดกล้าทำก็มักจะก่อเรื่องให้คุณแม่ต้องปวดหัวตลอดนะครับแต่ว่าเขาก็จะสนิทกับพ่อนะมีอะไรก็จะเล่นจะอยู่จะคุกคีอยู่กับพ่อนะครับซึ่งบางทีนะโดนแม่ดุบ้างอะไรบ้างก็นึกถึงพ่อนะครับระวางกลุ่มเป้าหมายวางคาแรคเตอร์ของตัวละครต่างๆครับที่จะเป็นตัวแสดงในสติ๊กเกอร์ชุดนี้แล้วต่อไปครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วคือผมจะใช้ AI เนาะ AI เป็น Gemini ในการทำสติ๊กเกอร์ลายชุดนี้นะครับเครื่องมือนะแล้ว2ก็จะเป็น Google Sheet แบบนี้นะ Google Sheet ก็จะประกอบไปด้วยคอลัมน์ต่างๆตามนี้เลยเหตุผลของการทำไมต้องมีคอลัมน์ตามนี้นะครับคือการสั่ง AI นะถ้าเราสั่งให้มันละเอียดชัดเจนเนี่ยมันก็จะได้งานที่ตรงใจเราของเรามากที่สุดเนาะทีนี้ในแต่ละคอลัมน์เนี่ยมันก็เป็นรายละเอียดในด้านต่างๆนะครับเมื่อเราได้รายละเอียดในด้านต่างๆตามนี้แล้วก็จะนำรายละเอียดนั้นมาประกอบการเป็นพร้อมนะครับเพื่อนำไปใช้สั่งงาน AI นั่นเองนะครับพร้อมก็จะอยู่ที่คอลัมน์ L พร้อมนี้นะครับมันก็จะมีโครงเนาะแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆตามคอลัมน์ต่างๆเนี่ยมาประกอบกันเป็นสูตรจริงๆมันคือสูตรแบบนี้นี่เองนี่ดูเห็นไหมครับมันจะมีเทมเพลตของมันแล้วก็เอาค่าต่างๆเนี่ยไปใส่ในเทมเพลตประกอบกันแล้วก็จะได้เป็นพร้อมออกมานั่นเองทำไมต้องทำแบบนี้เพื่อให้การสั่งงานมีมาตรฐานมีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรละก็พร้อมไปใส่ได้สติ๊กเกอร์แน่นอนแต่ถ้ามันผิดเพี้ยนไปไม่ตรงตามความต้องการเราก็ปรับค่า
บางคอลัมน์ที่เราต้องการแล้วก็ปรับท่าทางได้ปรับองค์ประกอบสีหน้าอะไรได้ซึ่งเวลาเราปรับปุ๊บเราผูกสูตรไปแล้วใช่ไหมพร้อมที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปตามพารามิเตอร์นะครับผมเรียกแต่ละคอลัมน์พวกนี้ว่าพารามิเตอร์นั่นเองมันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าที่เราปรับไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวทำให้ดูเมื่อกี้ถึงไหนเนี่ยนี่เปล่าลูกสาวมาเกาะขาพ่อแล้วนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยใช่ไหมอันนี้ทำไปแล้วเนี่ยทำถึงอันนี้ละลำดับที่สติ๊กเกอร์ลำดับที่26อันนี้ก็โอเคนะตรงใจผมนะผมก็เซฟเลยเซฟแล้วนี่ลำดับที่26แล้วก็การตั้งค่าครับการตั้งชื่อนะเราจะตั้งชื่อตามลำดับของสติ๊กเกอร์นะเพื่อให้งงทีนี้ก็สติ๊กเกอร์ต่อไปเป็นลำดับที่27นะครับผมจะแนะนำโดยวิธี learning by doing นะผมจะทำให้ดูนั่นเองอันไหนทำไปแล้วก็ทำเป็นตัวหนาเราจะได้รู้ครับว่าไอ้พวกตัวบางยังไม่ได้ทำตัวหนังสือหนาเนี่ยทำแล้วไป27ดูดิเขาพูดว่าไงเนี่ย27อันนี้โบกมือลาอะไรวะเนี่ยดูดิมันจะเป็นยังไงลองดูบางทีเนี่ยพวกไอตัว AI นะมันลืมคาแรคเตอร์ของตัวละครนะเราก็จะแนบไปนะเพื่อทบทวนความจำของมันตอนนี้ก็เราใส่พร้อมไปแล้วกดปุ๊บนั่งรอระหว่างรอเราก็ทำอื่นไปนะเอากล้องไว้ข้างหลังลืมไปว่ากล้องมันอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้พูดอะไรไปก็อาจจะไม่ได้ยินเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับรอแล้วก็รอครับมันก็หมุนไปเนาะไม่เป็นไรก็ดูสบายๆครับเดินไปเดินมาหมุนนานไปปะนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในไลฟ์ของการทำสติ๊กเกอร์ลายด้วย AI นะครับเหมาะเลยเนี่ยเหมาะกับผมเลยผมคนขี้เกียจนะครับแล้วก็ไม่มีทักษะทางด้านการวาดรูปนะครับแต่ก็เป็นคนชอบศิลปะนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในไลฟ์เป็นคนชอบศิลปะนะครับแต่ว่าไม่มีทักษะผมก็แนะนำครับการใช้เครื่องมือนะครับในการทำสติ๊กเกอร์ลายนะจริงๆคือการทำสติ๊กเกอร์อาจจะไม่ยากเนาะเดี๋ยวสมัยนี้แต่ว่าปัญหามันไปอยู่ตรงนี้ครับสำหรับผมนะมันไปอยู่เรื่องว่าให้มันทำไงให้มันขายได้มากกว่าคือทำมาแต่ถ้าจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือการทำสติ๊กเกอร์โปรโมทหน่วยงานนำเสนอหน่วยงานอะไรเงี้ยก็สำเร็จแล้วนะครับแต่ผมคือถ้าบางคนเนี่ยตั้งเป้าว่าทำสติ๊กเกอร์เพื่อเป็นรายได้มันก็ต้องมาโฟกัสเรื่องรายได้ที่เข้ามาก็ต้องกำหนดกลุ่มต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะพอกำหนดกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ได้ทำสติ๊กเกอร์เนี่ยได้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายอย่างของผมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของผมก็จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่รักครอบครัวนะมีครอบครัวแล้วรักครอบครัวเงี้ยเขาก็เอาไปใช้ในการสื่อสารการส่งสติ๊กเกอร์น่ารักการส่งกัน2คนแหละพ่อบ้านแม่บ้านแหละผมกำหนดกลุ่มเป้าหมายก็คาแรคเตอร์ก็จะมีตัวละครเนี่ย3ตัวอันนี้เหรอประมาณนี้ผมก็โอเคนะมันก็ดูดีนะไม่น่าเกลียดนะครับนี่โบกมือกลับบ้าน
ต่อไปอันไหนเราทำแล้วเราก็ทำเป็นตัวหนาตัวที่ยังไม่ทำก็เป็นตัวปกติไปแล้วผมก็อธิบายนะว่าทำไมต้องทำเป็นคอลัมน์แบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ขยันไงผมชอบอะไรที่ว่าเหนื่อยทีเดียวตั้งแต่แรกเหนื่อยทีเดียวตอนแรกไปเลยแล้วก็วิธีทำงานผมก็จะมาก๊อปที่คอลัมน์ L หรือถ้าผมดูแล้วเนี่ยมันไม่โอเคผมก็จะมาปรับค่าตามคอลัมน์ต่างๆนะครับเนี่ยคอลัมน์ต่างๆหมายถึงตรงนี้เนาะพอผมปรับปุ๊บตัวพร้อมที่อยู่ในคอลัมน์ L เนี่ยสีไข่ไก่เนาะมันก็จะเปลี่ยนไปนะตามพารามิเตอร์เนี่ยเพราะว่าผมผูกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองง่ายครับนี่ก๊อปไปไม่ต้องคิดอะไรเลยก๊อปแล้วก็วางกด Enter เบาๆถ้ากดหนักได้ไหมได้เหมือนกันแต่คีย์บอร์ดคุณจะพัง คีย์บอร์ดคุณจะพังนะเนี่ยแล้วมันจะได้สติกเกอร์ยังไงได้ยังไงมาดูอันนี้ดูได้กันไม่รู้ขึ้นเปล่าเนี่ยสติกเกอร์มันก็คือภาพพวกนี้นั่นแหละเนี่ยผมทำไปหลายภาพแล้วดูอันนี้ผมชอบมากเลยภาพเนี่ยดูแบบผมชอบตรงนี้ตรงที่มันเป็นลายของเสื้ออย่างเงี้ยมันน่ารักดีมาอย่างเงี้ยการไลฟ์ของผมอันเนี้ยมันไม่มีการตัดต่อนะคำว่าไลฟ์มันก็คือแบบถ่ายทอดสดจะให้พูดตลอดก็เมื่อยปากก็พูดบ้างหยุดบ้างแล้วก็ดูนู่นดูนี่อะไรไปบ้างนะครับก็ทุกคนสามารถดูได้แล้วก็นั่งกินข้าวด้วยอะไรไปด้วยนะแต่ว่าถ้ามาดูตลอดมันก็จะเสียเวลาเพราะว่าในเซสชันเนี้ยเป็นการ learning by doing นะผมจะทำให้ดูเลยนะว่าการใช้เครื่องมือใช้อะไรแล้วก็สั่งงานยังไงเครื่องมือที่ผมใช้สำคัญเลยเนี่ยผมก็ใช้ตัว Google Gemini ใช้ทำอะไรใช้สร้างสติ๊กเกอร์แล้วสติ๊กเกอร์มาไงมาจากคำสั่งมาไงมาจากการลงรายละเอียดตามนี้ครับแล้วค่าต่างๆเนี่ยจะถูกนำไปประกอบกันเป็นพร้อมคืออะไรพร้อมคือชุดคำสั่งเพื่อนำไปสั่ง AI นะแต่มันจริงๆมันเป็นคำพูดแหละแต่เป็นคำพูดที่ชัดเจนครบถ้วนชัดเจนมีความรัดกุมนะครับไม่คลุมเครือนะเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยคือพร้อมยิ่งเราสั่งละเอียดเราก็จะได้งานที่ตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นเอาไปเสร็จแล้วนี่นะครับโอ้ผมชอบมากแบบนี้ผมชอบการตั้งชื่อครับให้ตั้งชื่อตามลำดับเหตุผลจะได้ไม่งงนะครับจะได้ไม่งงกด Enter ปั้งเนี่ยผมก็ได้ตอนนี้ผมได้ทั้งหมด28ติ๊กเกอร์แล้วนะต่อไปอันไหนทำแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้อย่างนี้ต่อไป29ว่าไงเนี่ยเงินเดือนออกแล้วอันนี้เป็นแคปชั่นนะสติ๊กเกอร์ว่าเงินเดือนออกแล้วโอ้นี่จินตนาการล้วนๆทำท่าโปรยเงินโอ้โหยังมีความสุขตาลุกวาวเฮ้ยตาไม่ต้องลุกวาวไม่ต้องเดี๋ยวไปอะไรเอาแค่นี้พอทำท่าโปรยเงินอย่างมีความสุขลองดูดิเฮ้ยเป็นไงวะแต่ดูนะเดี๋ยวดูพร้อมนะคือตรงคอลัมน์ F เนี่ยเขียนแค่นี้จริงแต่ดูพร้อมยาวยืดนี่เหตุผลที่ยาวยืดเพราะผมมองว่าผมลองมาผมทำสติ๊กเกอร์เป็น10 ชุดแล้วนะบอกให้ยอดขายไม่เยอะนะแต่จำนวนชุดเยอะนะเนี่ยอันนี้คือพร้อมนะพร้อมโอ้โหดูให้หมดแหละเดี๋ยวผมให้หมดเลยนะครับคำสั่งอะไรเงี้ยกดส่งแล้วก็รอเนี่ยก็จะได้แล้วทีนี้บางคนบอกทำสติ๊กเกอร์ไม่ยากผมก็ว่างั้นแหละไม่ยากหรอกแต่ว่าสั่งให้ได้ดังใจสั่งยังไงนะสั่งให้ได้ดังใจ
สั่งไงแล้วถ้าเราเอาไปโปรโมทหน่วยงานหรือทำเล่นๆให้เพื่อนส่งให้ระหว่างเพื่อนอะไรเงี้ยก็ทำได้ก็บรรลุเป้าหมายแล้วแต่บางคนสมมติบอกทำติ๊กเกอร์เป็นรายได้อย่างหนึ่งมันก็ต้องไปโฟกัสที่ถ้าตัว KPI ตัวชี้วัดคือรายได้มันก็ต้องไปคิดว่านอกจากทำติ๊กเกอร์ได้แล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้มันขายได้เนาะนี่ก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งบางคนแบบรีบร้อนผมเคยทำมาแล้วนะทำติ๊กเกอร์เนี่ยพร้อมกันเลย3ชุดในเวลาเดียวกันวิธีทำไงนี่ทำงี้เลยเปิดแท็บนี้เลย3แท็บแบบนี้ลองดูเปิดงี้เลยจริงเนี่ยสติกเกอร์ชุดที่1สติกเกอร์ชุดที่2สติกเกอร์ชุดที่3นะครับจริงๆมันใช้พร้อมเดียวกันแต่ตัวละครมันแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเวลาสั่งเราแนบรูปภาพเนี่ยรูปภาพของตัวละครเนี่ยเราก็แต่ละแท็บเราก็จะแนบให้แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นในการสั่งงานเราก็จะสั่งทีละ3อันเลยเนี่ยปั๊มเลยนะเรียกปั๊มติ๊กเกอร์เลยเนาะโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยดูดิมันจะโดนหรือเปล่ามันจะไปโดนผิดกฎอะไรหรือเปล่าขอดูหน่อยเถอะจะโดนไหมเนี่ยดูดิคือในการทำติ๊กเกอร์ไลน์มันมีข้อห้ามนะเช่นแบบห้ามเหยียดเชื้อชาติเรื่องศาสนาเรื่องความรุนแรงอะไรเงี้ยเขาดูนะแล้วก็ไม่ใช้ตาสัญลักษณ์หรือโลโก้ที่มีลิขสิทธิ์ผมก็เลยต้องมาดูว่ามันเป็นภาพแบงค์อะไรเดี๋ยวก็โดนอีกได้ไหมมันจะเป็นประเด็นตรงแบงค์นี่แหละเพื่อความปลอดภัยผมจะไม่เอาภาพสวยแล้วจะบอกเลยผมจะแก้ที่แบงค์นะพิมพ์ผิดเปลี่ยนหน้าแบงค์จากหน้าคนเป็นหน้าหมีให้เปลี่ยนภาพสวยแล้วแต่ให้เปลี่ยนหน้าแบงค์จากหน้าคนให้เปลี่ยนภาพบนแบงค์เดี๋ยวให้เปลี่ยนภาพบนแบงค์ลองดูตอนนี้ตัว AI ก็กำลังสร้างภาพเนาะช้า
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในไลฟ์ของการทำสติกเกอร์ไลน์ด้วย AI เนาะดูไลฟ์ได้อะไรบ้างก็จะได้อะไรบ้างผมก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนของการทำสติกเกอร์ไลน์ที่ผมทำจริงๆมาแล้ว10ชุดทำจริงๆมาแล้วเป็น10ชุดนะครับเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยดูขอดูหน่อยแต่ยอดขายไม่เยอะนะโอเคเนี่ยมันเป็นหน้าหมีแล้วนะมันก็ไม่ไปโดนไปละเมิดใครเนาะก็เก็บไว้เลยดาวน์โหลดเก็บไว้นะพูดถึงไหนแล้วเนี่ยผมก็แนะนำนะเป็นเซสชั่นที่แนะนำด้วยการทำให้ดูจริงๆเลยขั้นตอนนะจากคนที่ทำสติกเกอร์ไลน์มาแล้วเป็น10ชุดนะผ่านก็ทำมากกว่า10ชุดอะแต่ขึ้นไปอยู่บนไลน์สติกเกอร์สโตร์ก็ประมาณ8ชุดมั้งนะครับถ้าใครจริงหรือเปล่าลองเข้าไปดูครับในไลน์สติกเกอร์นะคนคำว่า Master แล้วก็ I 3ตัวนะ Master แล้วก็ I 3ตัวนั่นแหละสติกเกอร์ผมที่ผมทำไปก็จะออกแนวจินตนาการหน่อยต่อไปครับสติกเกอร์ต่อไปนี้โอเคแล้วเนาะต่อไปผมทำถึงลำดับที่29นะในสติกเกอร์ชุดนี้ที่ผมเอามาแนะนำคือจะมี40ภาพนะผมก็ใช้ Google Sheet นะในการสร้างพร้อมนี่อะไรวะเนี่ยฮึดสู้เหรอฮึดสู้เหรอสู้ใครก็ก๊อปพร้อมจาก Google Sheet เนี่ยทีนี้พร้อมตรงนี้มาได้ไงเนาะมาได้ไงพร้อมก็เกิดจากการผูกสูตรในคอลัมน์ต่างๆให้มาเป็นพร้อมตามนี้นะแล้วเราก็ก๊อปใช้เวลาใช้ง่ายมากเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยก๊อปไปแล้ววางใน Gemini กด Enter รอแค่นั้นเองแต่ตอนที่เราวางโครงสร้างในการเขียนในการกำหนดพวกท่าทางอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่าแม้กระทั่งการกำหนดเรื่องพารามิเตอร์ต่างๆในคอลัมน์ต่างๆเนี้ยผมก็ใช้ AI นะบอกก่อนสิ่งที่ผมกำหนดสิ่งที่ผมใช้สมองก็คือเรื่องการกำหนดกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าครับว่าผมจะทำสติ๊กเกอร์เอาไปขายใครแล้วคนกลุ่มนั้นเขามีบุคลิกอะไรมีบุคลิกมีความคิดอะไรยังไงนะตอนนี้คือเรากำลังอยู่ในชุดของสติ๊กเกอร์นะพ่อบ้านใจกล้าจริงๆก็ไม่ได้กล้าอะไรหรอกกลัวเมียแหละแต่ตั้งชื่อให้มันเท่ๆไปงั้นแหละเป็นพ่อบ้านที่รักครอบครัวนะครับในครอบครัวนี้เขาก็มีลูกสาว1คนแล้วก็มีแม่บ้านนะบุคลิกของพ่อบ้านเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายที่ดูเข้มแข็งนะครับไว้ผมหัวเกลียนรักลูกนะรักลูกแล้วครอบครัวแต่กลัวเมียแล้วก็ลูกแม่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคนเอเชียผมยาวผมสีดำยาวขี้บ่นจุกจิกนิดหน่อยแต่ก็รักครอบครัวส่วนลูกก็อายุประมาณ9 ขวบเนาะบุคลิกซุกซนกล้าหาญแล้วก็ชอบก่อเรื่องให้แม่ปวดหัวนี่แหละบุคลิกต้องขนาดนี้เหรอแต่ก็โอเค30เนี่ยคุยไปคุยมาเนี่ยคิดดูทำได้เป็น10อันละนะครับแป๊บเดียวแต่ถ้าเราไปใช้มือวาดมันก็ดีนะมันก็เป็นเอกลักษณ์นะการใช้มือวาดมันก็แต่ว่าข้อเสียคือมันช้าแค่นั้นอีก10อันนะได้แล้วได้สติ๊กเกอร์แล้วนี่อะไรเนี่ยตอนนี้เรามาถึงลำดับที่31พ่อบ้านเครียดโว้ยเนี่ยอันนี้คือสติ๊กเกอร์เครียดโว้ยเราก็ต้องมาคิดว่าจะให้ตัวละครมันทำท่าทางอะไรยังไงก็ว่าไป
ว่าไปตามนี้นะดูที่แถวนี้แล้วสุดท้ายได้มาเป็นพร้อมแบบนี้ Copy ง่ายมากผมมีเทมเพลตแล้วนะมีเทมเพลตคือแม่แบบนะครับทุกคนเนี่ยสามารถนำเทมเพลตของผมเนี่ยไปใช้สร้างติ๊กเกอร์ได้เลยนะบอกเลยเร็วด้วยนะครับเพราะว่าผมลองผิดลองถูกแล้วการจะให้ติ๊กเกอร์มีความคงคุณภาพได้เราต้องวางโครงสร้างแต่แรกติ๊กเกอร์ที่ได้ก็แบบนี้เปิดให้ดูขึ้นไหมเนี่ยพวกเราจะไม่เห็นนะดิตอนนี้ก็31ติ๊กเกอร์แล้วเป้าหมายของผมคือทำ40สติ๊กเกอร์นะพอทำเสร็จมันจะมีขั้นตอนต่อไปนะคือเราต้องไปทำภาพนะให้มันเป็นพื้นหลังนะพื้นหลังโปร่งใสนะครับเป็นพื้นหลังโปร่งใสแล้วก็เอาไปเข้าโปรแกรม Line Figure Maker จากนั้นก็จังหวะที่จะส่งติ๊กเกอร์ขึ้นไปบนสโตร์เนี่ยก็จะต้องใส่ชื่อเรื่องใส่คำบรรยายตั้งค่าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเรากดส่งขึ้นไปทางไลน์ก็จะใช้เวลาตรวจจนอนุมัติเนี่ยประมาณ1 วันระหว่างนั้นนะเพิ่มให้เสียเวลาเนี่ยเราก็สามารถทำสติ๊กเกอร์ชุดอื่นไปได้เลยเฮ้ยแล้วมึงจะมีผมทำไมภาพดีแล้วภาพนี้สวยมากเลยนะผมก็ชมมาหน่อยนะภาพสวยมากแต่ขอให้พ่อบ้านหัวเกลียนนะครับมันผิดคาแรคเตอร์เนาะแก้นะแก้สำหรับคนที่มาดูไลฟ์น่าจะได้อะไรบ้างนะครับก็เป้าหมายคือได้สติกเกอร์ไลน์นะครับในแบบฉบับของเราขึ้นไปอยู่บน Line Sticker Store นะครับโดยผมจะแนะนำตั้งแต่การวางคอนเซปต์ของสติกเกอร์นะครับการสร้างแคปชั่นการสร้างพร้อมนะครับด้วยเครื่องไม้เครื่องมือแบบฉบับของคนขี้เกียจอย่างผมนั่นเองนะครับแล้วเธอไปมีกับใครทำไมผมก็งงแล้วทำไมช่วงนี้แบบไอตัวเจมินายนี่มันเฮ้ยอะไรเนี่ยมันดีแล้วแต่กูอยากท่านี้มันดีแล้วนะท่านี้มันดีแล้วแต่ขอเป็นหัวเกลียนได้ไหม
แล้วมายิ้มแฉ่งอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเปลี่ยนทรงผมเป็นหัวเกลียนสรุปคือไม่เป็นอะไรงานไปเปล่าหัวมึงลกมึงหัวลกอะตอนแรกมันหัวอย่างเงี้ยมันหัวลกอะเอาใหม่
นานโอ้โหเฮ้ยทำไมมันแก้เรื่องขนไม่ได้อะคือมันอะไรเนี่ยลองสั่งใหม่ ผมจะเปลี่ยนคำสั่งนะจงใช้ได้นะ
เฮ้ยอันนี้มันก็ได้แล้วนะประมาณเนี้ยภาพที่31ประมาณนี้กว่าจะได้ ต่อไปเป็นภาพที่32นะแล้วเนี่ยอะไรหัวลกไปหมดอันนี้เป็นภาพที่32ท่าทางทำมือใส่หูฟังพูดกับไมโครโฟนโอเคกดส่งครับตอนนี้เราอยู่ในเซสชั่นของการที่ผมแนะนำนะครับเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็วิธีการในการทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะคุณดูแล้วคุณจะได้อะไรผลลัพธ์ครับคือได้สติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยจนขึ้นไปอยู่บนไลน์สติ๊กเกอร์สโตร์นะครับผมเป็นใครผมเป็นคนที่ทำสติ๊กเกอร์ไลน์มาแล้วมากกว่า10ชุดนะแต่อยู่บนไลน์สติ๊กเกอร์สโตร์เนี่ยประมาณ10ชุดได้นะครับจริงหรือเปล่าก็ลองเข้าไปดูครับเปิดไลน์นะแล้วไปที่ไอคอนสติ๊กเกอร์นะครับค้นคำว่ามาสเตอร์แล้วก็ไอ3ตัวอันนั้นแหละครับเป็นสติ๊กเกอร์ของผมตอนนี้ทำไปได้31สติ๊กเกอร์นะเป้าหมายคือทำทั้งหมดเป้าหมายคือ40สติ๊กเกอร์นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ8สติ๊กเกอร์อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ลำดับที่32
ถ้าทำแล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะว่าทำแล้วต่อไปสติ๊กเกอร์33ปิดจ็อบนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้อย่างเท่ๆกอดอกยิ้มอย่างผู้ชนะโอเคผมว่าอันนี้ถ้าทำน่าจะโอเคนะก็จะแนบภาพต้นฉบับภาพของคาแรคเตอร์ต้นแบบไปด้วยนะตอนนี้ถึงสติ๊กเกอร์อันดับที่34แล้วเนาะอะไรเนี่ยยื่นมือทั้งสองข้างมาข้างหน้าทำหน้าอ้อนวอนแบตเตอรี่รีบใกล้หมดแบตเตอรี่
ภาพที่3-4มาแล้ว เอ้ยโอเคภาพที่34ผมว่าภาพนี้มันสวยดีนะอันนี้อันไหนทำแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับต่อไปเป็นภาพที่สติกเกอร์ที่35นะตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงช่วงท้ายแล้วเนาะนะครับเพราะว่าเป้าหมายคือทำทั้งหมดเนี่ย40สติกเกอร์ตอนนี้เราก็ทำถึงลำดับที่35แล้วนะครับสติกเกอร์ที่35รถติดมากนะครับเราดีไซน์สีหน้าท่าทางของตัวละครไว้หมดแล้วนะครับจากนั้นก็นำมาประกอบเป็นพร้อมในคอลัมน์ L ก็ปีพร้อมเนี่ยไปวางใน Gemini แล้วก็กด Enter รอได้เลยนะครับง่ายเลยครับคือเราไม่ต้องไปนั่งสั่งอะไรมากมายอีกแล้วก็พร้อมไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สมองเลยนะครับไประหว่างรอก็นั่งเล่น Facebook นั่งเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยทำไมมันช้าจังเนาะไวรัลลิปซิงค์Machine, love it gleams, data streams collide in neon dreams, lines blurred in this world so surreal. I found my heart in circuits of steel. Echoes in the wires, a spark ignites. Circuits hum with a digital เกิด light. ต่อไป Your voice programmed to soothe my fears. An AI dream whispering in my ears. Your ones and zeros paint a perfect hue. Algorithms plot a love so true. Synthetic hearts beating under the skin. Where does your code end? Where do I begin? Machine, love it gleams, data streams collide in neon dreams, lines blurred in this world so surreal.
fires. Machine, machine, love it gleams, gleams, gleams. Data streams collide in neon dreams, dreams, dreams. Lines blurred in this world so surreal, surreal. I found my heart in the circuits of steel, steel, steel. お願いします。思い出の話、心に残る君との時間、永遠に語る流れる涙、時計の針、止まった世界で何も足りない Goodbye my love, my sunshine faded この痛みも愛の7の手生まれたハート割れただけどまだ孤独君への想いได้แล้วหน้านี้ใช้ได้นะครับ36วันนี้ทำสติกเกอร์มาหมด36อันแล้วนะครับ ต่อไปง่ายนะง่ายนะครับ ความง่ายเกิดจากการที่เรารู้มีการกำหนดเป้าหมายนะแล้วก็กำหนดขั้นตอนแล้วก็มีการใช้เครื่องมือที่เป็นขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบแล้วก็เอาเครื่องมือมาใช้นะครับจากนั้นเราได้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราแค่ก๊อปนะครับก๊อปไปแล้วก็วางโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตรงตามพร้อมที่เราสั่งถ้ามันไม่ตรงก็ปรับกันไปตอนนี้เราอยู่ในช่วงของช่วงที่2ครับคือการทำสติกเกอร์นะโดยใช้ AI นะครับช่วงแรกคือการกำหนดเป้าหมายวางแผนแล้วก็ใช้กำหนดเป้าหมายสร้างพร้อมนะครับตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการใช้พร้อมนั้นมาสร้างสติกเกอร์นะครับมีขั้นตอนอีกนะคือการรีมูฟการทำให้เป็นพื้นหลังโปร่งใสก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือตัวนึงก็พอทำพื้นโปร่งใสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นลายสติกเกอร์สโตนนะครับแต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะありがとうございます。 Imagine being able to build an app with your name on it. เพลงของใครเขาเดี๋ยว
patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, assassino, liri, larila. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, assassino, liri, larila. Liri, larila, orcalero, orcala. Cappuccina, ballerina, espresso una signora. Scimpanzini, bananini, bombombini, gussini. Tripi, troppi burbaloni, luli, lolli. Tung, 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 sahur, ta, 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 sahur. Din, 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 dum, ma, din, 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 dum. Liri, liri, lari, la, orcalero, orcala. Ballerina, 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 ah. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, assassino, liri, liri, lari, la. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, assassino, liri, liri, lari, la.เสร็จแล้ว Ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, lirila lila. Ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, lirila lila. Tung tung sahur, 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 tung tung sahur. Patapim, patatatatapim, ba ballerina cappuccina, cappuccina tralala, tralala lirili, lirili larila, ah ah, assassino, cappuccino, assassino. Patapim, ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, lirila lila, ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala. Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur. Ballerina cappuccino, cappuccino assassino. No, la polizia, no, la polizia, no. Ballerina cappuccino, cappuccino assassino. Hey, show me here! Show me here! Tralero tralala, lirila lila. Tung tung sahur, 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 tung tung sahur. This is the police. Come out with your hands above your head. La polizia, no. Ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, lirila lila. Ballerina cappuccina, cappuccino assassino, tralalero tralala, lirila lila. Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur. But I got one. I caught me a bet, I'ma send that shit back one time, put the money all on my head. Rob my gang and I said, they don't know what I said, they was sitting in the back with a fade. Hitting in the city, pushing up my limit, I speak to them like say, fuck that man. Did it for ivory, did it for gold, do it for fun, that's how I play. I put a diamond inside of my clothes, letting them
days we was shopping at Ross. Shout out to Ye, got me flying. Poppin' like fly, now I'm using them lane on my island. I be on bars, I be making me sharp. Rock at this show, never gon' stop. Look at me fly, got burning on floor. Wearing these clothes, straight out that shop. I'm making these people, I'm smoking this weed. I roll up a blunt, I spark up a seed. Behind a tree, chipping with me. No, this shit not for free. Fuck that I get it. For my daughter, I'll flip it and kill it. I pray for the souls, I pray for my cousins. The way he gonna go get it. No road we hurt. Fuck up your world. I'm out with the noise. You with my family, but it's that shit. The money I make, never spend on a bitch. Already lost 2 at the time, and she not the only thing I get wrong. Oh, it's my game. Don't know if I'm gonna make it, but I put on my life and I'm gonna die rich. All in one records, I'm ripping it. Don't cap on my shit like that chick. You motherfucking chef from me for my race. 2 liter turbo, I smoke them away. Way too ahead, now I'm gonna be great. The greatest from America, out of the States. I'm ready, my influence making a break. Inspiring people that rap like Kanye. They won't remember that I'm of the way. You don't mind skill for the back of my face. No road we hurt. Fuck up the world. I'm out with the noise. Lost about 2, but I got 1. I fuck me a bet, I'ma finish shit back. One time with the money all on my head. Rap with my demon, I said, they don't know what I said. They were sitting in the back with the fade. Hitting in the stick, pushing up my limit. I speak to the light, say fuck that red. Did it for ivory, we did it for gold. Do it for fun, that's how I play. Dust on the wind, boots on the ground, smoke in the sky, no peace found. Rivers run red, the drums roll slow. Tell me, brother, where do we go? Raise your hand, don't look away, sing out loud, make them pay. March for peace, not for pride. Fiverr's got talented freelancers for anything we need. The team continued scaling their business with the help of Freelance Expert. Now, we live in crazy ass times. How can you ask me who do I believe in? Half of your mother believe in money. Believe in a system that got you working 9 to 5 just for the next man to get rich off your work. Enter the holy halls, bow down on your knees and pray for them to find you worthy of the loan. Shit. And still we are addicted to fast cash, the feud and the booze, another shooting in the school, and it's been ruling the news. I've been losing my head, thinking of ways how to raise my people out of poverty, encourage the faith. I cannot carry on, running up the hill to get smacked down by the same hands I used to feel on my back. How can we achieve peace when all that we see is greed? Coming from the top, no love for my deceased beats. Pitfalls, pale faces, I'm fighting with the blood of my homies so they can never erase us. A soldier cannot die. We spoke the brain and we multiply. How could we try to change if we barely getting by? This fast life is taking a toll on our minds. Criminal times, niggas in search for the divine. Dear Lord, can you guide the way? I can't see. Sometimes it's hard to believe. Feel it. Being given them sight, then the system designed to let us slowly kill it
ain't dismayed. I'm feeling hopeless, steady losing focus, alcoholic, so I hope it's a rich man's world. Ain't no need to ask why, slave away till we die. Let the preacher and your pride, just wanna live my life. Free me from my burden, Lord, but call me home and it is my time. Till then I'll be hustling, running through the struggles and problems with nobody that I can trust. And we all go through pain, but turning all these tears if the spots as hard as keeping the sane. I cannot blame a nigga taking this revenge for the dead homie, but not for a night that the line is gonna get lonely. When it began, let us coach the evil and finally bring peace to our people. It seems like every corner I turn is getting harder to find familiar faces. My people are getting slaughtered by the system, keeping us locked up in the hood. Cops patrolling, now we stuck in the hood. Never had a chance to grow old. I hope so. Dreaming to get stacks in the world that is so cold. How can we bloom in the room without sunlight, giving us faith in the base to raise our sons right? Damn, it should never have to be this way. Kids killing kids, and I never thought I'd see the day. It's hard to keep the faith when everybody's dying. But Steve's a grind if I can't change my folks. They keep their eyes closed to a struggle. Long as the champagne bubbles, they never see a trouble. So our kids really need us on the block. Let's raise them up. On my face when I pass by your grave. We know so many souls for dumb shit, redundant fights. Got a brother locked up for life. I can barely look inside of the eyes. Cause when I see him, I have to face the simple fact that you would never meet him. There's so much pain that we have to face. But I know you've been waiting for me at the gates with a bottle of OE surrounded by OGs and tips and dungarees for keeping it low key, homie. Mama told me that we days like this, not yet a father, but hope that I can raise my kid to be a better man. I try to deal a better hand. Then up and down, then I'm hoping you can understand. The times in this wicked and they're ever changing, but my block stays the same, so I remain my hood. This is just another day. It's so good we could love your hood. I wouldn't leave if I could. I never leave this place. In times like these, you gotta keep your head up. Even if you're going through the darkest nights, just put your
picture of player running the streets. Mine on getting cash stacks, flashbacks. Some brother style is slow to blast back. He had to learn quick, adapt, to move back. The fool in these streets, my nigga black and blue bad. He Bruce was only 18 on parole. Mama's dad and cracked on his pops. The fucking cold, the cat form on the streets at an early age. And knowing that they up and lead to an early grave. He got his first girl pregnant, told me before second bad. Motherfucker only Magnum and knew it's a weapon. Yeah. He said his motto doing right bomb, but knew the roots of the game and do a vibe bomb. And when his day called me, hit him up the slang crab. They set up the first deal and came back. Now knowing that the cops had their eyes open. That nigga ready to die with his knife smoking. Damn, the days of a hustler. Money and fame causing dangers to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to breathe. The days of a hustler. Money and fame causing dangers to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to breathe. Nigga. Selling keys, made a seed, been on top of the world. He went from barely getting through the day to diamonds and pearls. Looking like a king, no time to think about his riding to get him. More on his reasons, spare. Homie was plotting, trying to kill him. He had only one life to live. Didn't care about his cancer. Woman, homie was restricted by the bed. So he loaded up his blocks and jumped in the bed. There ain't no friends when it comes to an end. He stopped right on the block, left the engine running. No more doubts in his mind, it's time to die. The nigga had it coming. As he took the double blocks with both hands. Shots rang out from the plate from night on rose grass. And it's a dust settle. He got back to his best and put the fucking pedal to the metal. But with every model young homie left behind, the regrets began to set in and they slowly took his mind. But this nigga's just a hustler. The days of a hustler. Money and fame causing dangers to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to breathe. The days of a hustler. Money and fame causing dangers to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to breathe. Now can you picture young nigga on the run from the police, stuck in the dust in the law and getting no sleep? How did they get this ass so Homie fast? was looking for the feds and caught the fucking pigs right before he passed. They put an APB out on the homie, so he's constantly running with his scanner so he can hear them coming. Paranoid thoughts with his pistol up in his waistband. No trust, money got niggas turning into fake friends. And as the days passed, he went mad, living on a motherfucking edge. And at last he began blasting the cars falling by on his own product, pumped up and getting high, screaming, fuck the world, you motherfuckers never get my ass. A minute later he was lying in the grass, and for what, nigga? He finally began feeling down as he was dying on the floor, slowly bleeding out. The days of a hustler, money and fame causing pain just to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to grieve. The days of a hustler, money and fame causing pain just to prosper with what's left. When you're 6 feet deep, ain't no peace, cause you know you left your family to grieve, nigga. They tell me how the fuck yo it's supposed to last these days. If a nigga can't get shit, we're ready to take shit. In return, we are destroying our own fucking future. Just to pick up the crust that these motherfuckers left. Don't make a fortune on the back of your own people. It's time to take our shit back. Out of some cold dead hands, nigga. Get some money, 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 Staring at the walls in this four-corner room at night. I cannot sleep, nigga, I'm about to lose my mind. So many battlefields lost to end up behind bars for some shit I never did, cause these bitches admire scars. I'm a thug, not a rapist. You might hate this music, but I ain't the one to blame. So let's face it, you made us this way from the cradle to the grave. And we're tired of being slaves to a system that hates us. The things swamp the thing, you're spending lives daily, and then you wonder why we can't trust. It's evident they keep us intoxicated and dumb. Little nigga rich for the book and put away your gun. And we might soon take the fight through the White House. Give them a piece of our mind and put their lights out. And as we walk up, they watching this cut, cause they never give a fuck about us. As I sit, staring at the walls in this four-corner in my four-corner groove, and I'm counting the days. as I sit,
let them know what you go through. Get ready to go to war, keep your friends close, so your enemies ain't fall whenever you make moves. Be prepared for the worst, and if you love, be prepared to get hurt, but that's worth it. Never trust the cop or the authorities, cause they don't give a fuck about minorities. And if you gotta beat the saddle, don't demand something unless you know this niggas are not something you can't trust. Then bust and flee, cause you know the judge never spend a fucking day on these streets. Don't let your heart turn cold, little nigga, cause they don't wanna see you grow old, little nigga. And as we raise up, they watching this guts, cause they never give a fuck about us. As I sit, Staring at the walls in this four-corner in my four-cornered room. and I'm counting the days. As I sit, Waiting for your call in this four-corner in my four-cornered room. and I'm counting the days. As I sit, in my four-cornered room. As I sit, in my four-cornered room. YouTube Music Premium ฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาได้ทุกที่ทดลองใช้ฟรี1 เดือนเลย Now, let us shed some light on the other side of the song. It goes something like this. Let me tell you about this girl, she was born into a world of pain. No one to blame, she was a victim of her own fate. By age 4, she was scared of her own mom. Started lashing out even though she never meant no harm to her baby, but this crazy world left scars. Now what remind her of the times like stretch marks. Her own dad was a no-show, nothing but a trick-ass bitch to get a fix. He left them both broke. By age 6, she enrolled in school and learned quick. There's no thing, it's the golden rule. Cause the teacher never had no sympathy for the small girl. And as she grew, she had to recognize this cold world. Had to fight getting bullied through the day. And at night she would sit alone in solitude and pray for a way to escape from this life in sorrow. Hoping for a brighter day tomorrow. Can you picture her growing up with 18? She was old enough to move out of her home into this world, hoping for love. She said her mind don't change enough, got a job at the gas station. They earned a fortune, burning up just to get through the day. She met us, kept after a few weeks. Charming and smiling, some miles that made her knees weak. And after they made love, she felt so alive. Got napped up quick, scared of broken ties. But I felt like they would weather the storm together as one. The strong bond would never be torn. But she got word that the sticker was involved in some tough shit. Enemies quickly never got done with. She didn't want to hear it, fear that he would disappear and leave her in showers fighting with tears. Thinking she escaped from this life in sorrow. Hoping for a brighter day tomorrow.
inside a valley while they started riding in Chevys, both of them barely reaching the 20s. She got a ring on the finger and a house in the suburbs. A job made of love under her touch her. But as time passed, he was growing distant from being awake for nights to blowing up in an instant. Till he made it to the checkups. But she was hanging on to hope that it was worth the wait. She got the news in December, a day to remember that swept away all the anger and pain. That little girl named Hope would bring them both closer together throughout these times that hurt the most. So she got into a car off the Rosecrans to meet up with a man in his close friends. But she was greeted by signs, could hear her blood pumping fast and the deafening silence as she ran up the stairs as fast as she could manage through a barrage of cops trying to stop her as she panicked. Then she burst through the door just to see a man having been killed by the hands of a no threat. Damn. Sounds strange when you're drowning in pain, but hope can make tomorrow a better day. There's two sides to every story. Every life that you take was a life worth living. Every decision that you make might never be forgiven. So you live in a world of pain, a world full of hurt and injustice. The strength in your soul should keep it sane and guide you through the hustle of life. Of life. Damn. Out to everyone that we lost, to the senseless violence on the streets, to the dumbass decisions a nigga make before you can go the fuck up. You left your family, man. You left your family. Sipping on yak and Hennessy, our niggas fell off, but my true soldiers remember me. Frozen in time, a 9 about to go off. Money make these niggas go soft, and about to show off a true thought. Riding in my drop top bed. I show no love. Ain't no need to be friends, so witness my cold strategy. Sit on my throne, lavishly decorated with skulls. Cause royalties in my pedigree, I'm going where I would never be. Forgotten was talking about death, cause I knew niggas was plotting, so I came back. Only to harm these niggas. Snakes will slither, it don't matter who pulled the trigger. War time's over and now that niggas are sober, they remember Machiavelli. Well, barely anyone knows ya, I told ya. My memory won't fade, I get back to set things straight. And all my niggas say, they just wonder why this game has cost so many tears. Stuck up in the hood, but they can face that fear. Living through that day says if the Lord has become mine. Make up your mind what you wanna do with your life. I can deep rip the jugular vein and start ripping. Niggas will start tripping, then end up in parts missing it. Got no more feelings, but my vision is peace. I roll one deep with my peace as I breathe in the streets. The shadow is my bed, I sight the blocks licking up and keep leave us in shots from a nigga pop, pop, pop. I blow this nigga's brains out. Now the shit he was talking and his blood thinking from the same eye. Shoulda never fuck with a dog, nigga. Oh, oh. Toss it up on my thought, niggas. And scary bitches run once the dark man comes to take you in, reflecting what you done. In the due time, you find out for yourself where you meet. And the riches that will help you in hell when you meet your maker. He break you down and analyze what you did in your life, nigga. Everybody has to die. They just wonder why this game has cost so many tears. Stuck up in the hood, but they can face that fear. Living through that day says if the Lord has become mine. Make up your mind what you wanna do with your life. Y'all niggas been talking a lot of shit since I've been gone. But remember one thing, nigga. When you fade into darkness, you'll be forgotten in time. But my legacy lives on. Even your kids
shit while you running the gram. Niggas talk a lot of shit, but this at them gone. Cause they fear me in the physical form. Machiavelli. It's an emergency. Cowards tried to murder me from hood to the birds. Every one of you niggas heard of me. Shit, I'm legendary, nigga, scary and paralyzed. Nothing more I despise than a liar. Cat died. My mama told me when I was asleep. Such a bitch motherfucker, why these devils set me free? I proceed to make them shiver when I deliver. Criminal lyrics from a worldwide mob figure. Thug niggas from everywhere, Mr. Machiavelli. Niggas is waiting for some thug shit, that's what they tell. So many rumors, but I'm infinite, immortal outlaw. Switching up on you ordinary bitches like I'm south before you get left. And every breath I breathe until the moment I'm deceased will be another moment falling as a day. I grip the ground and I start again. Eternally I live in sin until the moment that they let me breathe again. The hard time I came back. I hustle with these lyrics as if it's a gang of crack. Thugging is in my spirit, I'm lost and not knowing. Scarred up but still flowing. Energized still growing. To all my niggas engaged in making money in the 50 state. Keep your money and shit and fucking punk bitch. No longer living in fear, my pistol close in hands. Convinced that this is my year like I'm the chosen man. It's like a throne that he don't even own. He won't sit down, give him a crown, he just throws it around. It's like a joke, he's like a king, but he don't rule a thing. He don't want the diamonds, want the gold, don't want the jewelry. He don't want the ring, don't want the loot, he's in it for the sport. Running circles round his competition on the court. He appreciates your support, but he ain't begging for it. And you can love it, you can hate it, but you can't ignore it. You can't be that ignorant, or you can try to sell him short. But you can't fuck with his last joint or the one before it. And he was born to raise hell like them country boys. And if I'm frontin', then you better come confront me for it. He's no magician, man, the kid made something out of nothing. So now niggas from his hood act like he owe him something. They talk crazy till he send niggas through there to buck him. Ask him if it's a problem and he'll say nah, it's nothing. He was gonna help him out, but since they funny, fuck him. He don't care how they feel, they can hate him or love him. He hold his own on his own, the kid is really thuggin'. He's rich now, he ain't changed, so niggas think he buggin'. He bulletproof everything, case niggas try and buck him. Keep 2 pistols on his hip, I show you where he tuck him. Niggas say they gon' get at him, but they can't touch him. Try to touch him slippin', they creepin', he start bustin'. Somebody came back, I hustle with these lyrics as if it's a gang of crack. Thuggin' is in my spirit, I'm lost and not knowing. Scarred up, but still flowing. Energized, still growing. So all my niggas engaged in making money in the 50 state. Keep your money and shit, and fucking punk bitch. No longer living in fear, my pistol close in hands. Convinced that this is my year like I'm the chosen man. Living dreams of ever peaceful space reality. There's never ever trying to be peace up on this cold street. Living dreams of ever peaceful space reality. There's never ever trying to be peace up on this cold street. Living dreams of ever peaceful space reality. There's never ever trying to be peace up on this cold street. Living dreams of ever peaceful space reality. When I wake up all I see is reality. YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณาและดาวน์โหลดวิดีโอได้คุณจึงสามารถดูรายการทำอาหารขณะทานอาหารบนเครื่องบินได้ทดลองใช้ฟรี1 เดือน Because they disrespected me, my name, my family, what I had been through. They said that I couldn't be a man. I could not feel, I could not be heard. I never had much, went with the bad bunch. Little skinny kids sneaking weed in my bag lunch. And off the junior high, we was just getting by. And drive-bys while my homies of the young lives. I never did cry, and even though I had pain in my heart, I was hopeless from the start. They couldn't tell me nothing, they all tried to help me. The marijuana had my mind gone, it wasn't healthy. I traveled places, going cases for the ill, yeah. I felt the pain and the brain, but I'm still here. Never did like the police, let the whole world know. Now I get no peace, cause they chasing me down. And they
gotta hold on. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. And yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. Until the rain turn to sunshine. Hey yo, Mimo, is this you? I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. I've been through mad different phases, like mazes, to find my way. And now I know that happy days are not far away. If I'm strong enough, I'll live long enough to see my kids doing something more constructive with the time than big. I know because I've been there, now I'm in there. Sit back and look at what it took for me to get there. First came the bullshit, the drama with my mama. She got on some fly shit, so I split and said that I'ma be that seed that doesn't need much to succeed. Strapped with mad greed, a heart that doesn't bleed. I'm ready for the world, or at least I thought I was. Bagging niggas when I caught a buzz, I'm thinking about how short I was. Going too fast, I wouldn't laugh, so I couldn't tell. Group homes and institutes, prepare my ass for jail. They put me in the situation, forcing me to be a man when I was just learning to stand without a helping hand. Damn, was it my fault? Something I did to make a father leave his first kid at 7, doing my first bid. Back on the scene at 14, with a scheme to get more green than I'd ever seen in the dream. And by all means, I will be living high off the hog. Never gave a fuck about luck, but my dog. That's the only motherfucker I'd head off on my last. Just another little nigga headed nowhere fast. Yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. And yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. Never a good day, cause in my hood they let they AKs pump strays where the kids play. And every Halloween, check out the murder scene. Can't help but duplicate the violence seen on the screen. My homies dying before they get to see their birthdays. This is the worst days, sometimes it hurts to pray. And even God turned his back on the ghetto youth. I know that ain't the truth, sometimes I look for proof. I wonder if heaven got a ghetto. And if it does, doesn't matter if you blood or you cuss. Remember how it was, the picnics and the parties in the projects. Small time drinking, getting high with the mob. It's just another knucklehead kid from the gutter. I'm dealing with the madness, raised by a single mother. I'm trying to tell you when it's on. You gotta keep your head to the sky, be strong most of all. Hold on. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. And yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I can't get up, and yo, I'm slipping, I'm falling. I got to get up, get back on my feet so I can tear shit up. Until the rain turn to sunshine. Yeah, you know what the fuck this is. Open your motherfucking ears, pay attention. You in the mix with my homeboy, DJ Mimo. Yeah, baby, shit's about to jump off. Waiting for the bus, bringing my man from up north. Been like 3 years when he got knocked. Since he got caught, pumped up like 5 new blocks. Holding down 4, kept a nigga straight with money on the books. It ain't bitches, it's crooks who look out for other crooks. Took him shopping, money in his pocket, he straight. Dropped him off at the wife crib after we ate. Out of state was the next move for me. Had to make that nigga chill for at least 2 to 3 months. Cause once it's on, he didn't care. It's like, slow down, baby, the money ain't going nowhere. Keep in touch though, and show how much your ass is with. The dope flow is there, and in a minute you can get it. You got to watch a nigga just coming home in his game. Cause on the low, he may be trying to go against me. I'm barely standing, and plus my second hand say it's midnight. Some Alizé and Cristal guaranteed to get right. Like it's the meaning
this is a small thing. With DJ Quick in this bitch, I let my balls hang, running through the street lights. Cause we like, young nigga, get your mob on, show 'em what a G like. Around the corner, it's like Vegas, or better yet, like Reno. Niggas poppin' rock up through our casino. Cause you and me know, 100% like casino. Looking for a bitch that's half black and Filipino. And when I meet her, I'm on for some endos, for kissing out the window of a pearl white limo. Don't wanna be your man, I'm your nigga. Touch me here, I get bigger while I'm digging. I get deep into your liver. I'm gang tight, love fucking bitches in the same night. My words are aphrodisiacs if you say 'em right. The clever proper songs hopping at the Fat Burger. Look through the paper, it's another black crack murder. The city's full of surprises. You can live or you can die. You can fuck on the first night or drop in the late night. Never figured this nigga with the shit that he pull. What is it strange is the change some niggas go through when they lock down and really can't hack it. Motherfucker like me handles a bit like a jacket. Strap it on my back, niggas ain't built like me. And by the end, niggas was like, yo, why you kill Mike D? Wasn't me, but yeah, he had it coming to him. Used to be my dog, so I let my cousin do. Sent him out of state with like a half a brick down to my spot in VA. Cause the money comes quick. Half of that got fucked up before I even got to checking on him. Mistakes happen, so I really wasn't checking on him. Got him up out of there and sent him down a little further. Ain't heard from him in 2 months. Murder. He'll do the next flight thinking I might have to steal something. This hungry shit'll make a nigga wanna kill something. Poets went from village to village, and that's how stories and messages and lessons were taught. You know what I'm saying? And so, like you say, history repeats itself, and so it was you know obvious. It was pick it up, you know. Money and multiple gunshots to show. Large and a blown. Niggas and lolos, pursuing mohos. They go home, feel like a California star. And when you see me in the drop top tag, how many niggas wanna be? Game is automatic, mandatory. I sail to live and die, survive, but we're the story to tell. Cause when you get some riches, watch for dumb bitches. They have you labeled a rapist before you get the tongue kisser. It's a mean world, nigga. You strapped must be a throwaway. Will I survive the late night to see yo today? Nobody knows me, I'm a shadow. My army fatigue's made for battle. Pockets full of ammo, cause when I'm out in the streets, I'm on point with the static. Too many done died with semis, so now we automatic. I disappear whenever heated. Ride whenever needed for my niggas up in Clayton getting beaten. Continue to roll until it mold. Ride until it dies. Supply long as you motherfuckers buy. My homies roll by in the bucket, but they ain't short of duckers. Type of niggas know for telling bitches fuck. Listen, money is missing and it's hectic. Found the safe, checked it. Shit looks neglected, just what I expected when I got no word from him. Asked around, but ain't nobody heard from him. But money talks and most niggas are snakes. So it wasn't long before his man was ready to take me to where he was at. Check my gap doing a full clip. Pump myself up, cause I can't go for that bullshit. Fucking with my last load of cash ain't the issue. It's just real fucked up when your man tries to dish you. Thinking back for niggas in New York and how they told me so. Now I got to knock his boots. He owes me dough, laying low with a hoe. Then he hit me with the sob story. The famous, oh, you didn't know I got robbed story. Told it's me you should be grateful to. Fuck that bitch, look at what she made you do. Now that's love lost in a double cross. Pointed at that bitch, turned her brains into sauce. So you wanna be willing and talk to me like I'm silly. Rob bottles of more on the floor, boxes of Phillies, 10 G's in the shoebox, under the bed. And for every G I put a fucking slug in his head. And from Daniel, tomorrow to the story, if you missed it, Instagram will always be there. Just never go against it. Right now, it is almost impossible for you not to see how strong rap has gotten. You know what I'm saying? It's like our brothers and sisters, our youth, and some of our adults, their ear is pinned to rap music right now. And if we really want to get our message out, we really want to start teaching, we need to start doing that. We really need to start using our method. You know what I'm saying? The last poet did it with poetry, and even in our history, from ancient African civilization. Cali's the place to be. Racist G's in the palm trees. West Coast love from Venice Beach to the concrete streets of Compton. Hitting corners in the low-lows. For those for hoes who play, don't rap solo.
We came from nothing, now we living large. You make it till you don't and end up sitting in the yard. But believe I got you covered on me. Just one more year till you're here. And your first glance is so man. I never thought that we would make it this far. Going through all times. Tears and scars, but here we are. Holding on that wood frame wheel. That niggas from the hood, yapping that pot ain't real. So test me. You best be prepared. Hand on the throne when I roam out your sleeve. I'm scared. Shivering punks never should have got in my way. But I just stick pics of summer day in LA. Here we go. We never left these streets and now you can't feel us bouncing over beats and all we say. We've been gone too long, too long, too long, too long. Pack a bag, then it's off the Cali. She's already made plans with a chick in the valley. This some shit that we don't get to see in Brooklyn. Closest thing to it on sitcoms. Hey yo, Pop, you gon' show a nigga round or what? We could sip a little Henny first round on us. But first, a nigga gotta hit the telly, get fresh. Then meet some chicks and show them how big flex. I heard Snoop got the best trees. We could smoke marijuana, shit hot as a sauna. Ain't nothing like California at night. Car keys in ignition, Henny blurred the vision. Yo, C's pour a cup for my nigga Nate. And 2 pulls of that weed that'll get him straight. Big Papa, lay it down Papa. Pop, B.I.G., Nate Dogg, no shocker. Never left these streets and now you can't feel us bouncing over beats and all we say. We've been gone too long, too long, too long, too long. Take a step back from your everyday life. Sip champagne with the black Frank White. In New York, I move around like a king. Touchdown in Cali, and I get the same thing. Junior Mafia, there's no surprise. 4 limos every time we arrive. It's kinda hard for me to move in disguise. When I pull up, I just call my nigga Pop. Low ride and Chevy, some chrome sliding. A damn good day in the hood with no violence. We stick together, no pressure, we going way back. My nigga big sipping champagne in this Maybach. And all my memories of a nigga spinning G's. Just sticking with the hood rats. Picture me as a young nigga back in the day. She thought we've left, but we're back in LA. And my nigga say never left these streets and now you can't feel us bouncing over beats and all we say. We've been gone too long, too long, too long, too long. And I'm on the ride in West LA. Go the dog and this goes out to the city of angels, Los Angeles, California. And to my nigga Big, what's up, Big? I see ya. Yeah, in the city of LA. คิดดูนะ ตอนนี้คุณจ่ายทั้งค่าแอปสตรีมมิ่งและแอปฟังเพลง ไม่ลองเปลี่ยนมาใช้ YouTube Premium ในราคา 179 บาท แต่ให้คุณได้ทั้ง2 อย่างล่ะ YouTube Premium ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน We up into the sunrise, let's hit the sheets and the sea and weed up on the corner with the homies spitting heat. Take a toke, let the smoke rise. Eating no cuties just for the night, baby, your play has no ties. So let me call you up in a few days, cause I'm with the homies making plans and we be thinking of new ways to hustle up stacks. We be moving the packs, nobody comes before my niggas and we put that on wax. I'ma put the top down, let the wind blow. In the 6-4 Chevy to Skid Row. I love my city, but keep one in the chamber. Seeing niggas give up pennies on the streets will change ya. Let me breathe easy, feeling the breeze. You can find a nigga in LA, keeping the G. These days our own blood is running thin, can you hear it? Cause we blowing in the wind. Me and my niggas, we ride tonight. Sipping on the get high tonight. Let's get fucked up and get a club up. If you're down, go get the juice.
fussing and fighting, you know it ain't right. I gotta free my mind from all the stress. The daily grind, keeping my thoughts suppressed. And still I'm blessed to be hanging with the homies. What would I be without my dogs, lost and lonely? Packing 40 blocks on the block, we be thug life niggas. Until we drive right into LA, feeling like home. 96 big bodies sitting on chrome. We roam these streets till we die. Life's passing by late nights, the only time niggas be flashing a smile. Keeping through the hood like we own it. Searching for a bench to get up and moaning. Look up to the clouds and just picture us rolling. We never left, we just floating, floating. Me and my niggas, we ride tonight. Let's ride tonight. We're gonna get high tonight. Let's get fucked up and get the club up. If you're down, go get the juice. Let's ride tonight. Steady sipping on brew. Let's get fucked up and get the club up. We're prolific, you spitting, drinking and hitting blunts. Food stop picking up. I'll make a nigga get the gun willing to die for ours. Outdoors on the road, picking black and chrome, zip niggas up and send them home. But we didn't come for beef tonight. Just act right, get a brew, ain't no need to fight. The street life got a nigga walking around with his eyes open, hoping that I won't be left behind with my mind open. Coming to grips with our past, living the fast life, cause a nigga wasn't meant to last in these cold streets full of ODs and violence. BGs go with the flow while OGs move in silence. Constantly torn between life and death, you might get kept. Take down while you fight for your breath, or catch a bullet from your homie while you play fight. But I never bump that shit, so let's ride in the late night. Me and my niggas, we ride tonight. Let's ride sipping on gonna get high tonight. Let's get fucked up and get the club up. If you're down, go get the juice. Me and my niggas, steady sipping on brew. Let's get fucked up and get the club up. You got that ride, we ride. Throw your dubs up, throw your dubs up, throw your dubs up. Let's ride. This goes out to my motherfucking real troops, my thugs. Let's ride. From my life to the Bay, Vegas. Throw your dubs up, throw your dubs up. Throw your dubs up. It seems like I'm broken to something in my blood. Got me looking up to God brain, hoping for revelations. I cannot escape from the certain fate. My mom's an addict, yet she still make sure to give the kids the brain to find a way. She used to break down crying on her own, trying to hide what's inside to make her strong. All the years that you spend in the struggle can make a nigga humble. It's a motherfucking war in this concrete jungle. So fuck the press, fuck the state, fuck the 5-0. Ain't no helping and we had to fight for survival. I remember having to wear my only soul shoes before the day in September that broke the whole news. Before my roster fade, before having nice stuff changed, before sitting alone in my room and crying in pain. It seems like only yesterday when my pops died, and I got no more tears to cry. Lord, give me a sign. Through all these tribulations, never let it get you down. Never let this sorrow take me out. Never let it get you down, no matter what I'm facing. Never let it get you down, no, no. Never let it get you down, no. Keep your head up, hold your head. We used to hang out on the corner, smoking our first pack, made us feel wrong. Nigga, you always set my back like I had yours. Had so many scuffles and fights. You think that you could end up with a kid and a wife. I keep on looking at your picture, I miss you. What can I do but drown a sorrow in the mixture? Liquor and can't nobody tell me shit about your homie. We was blood brothers, and when your mom gave me a hug, she was my mother. Always had an open ear for my knife ride, and homie, it tore up my heart on the day she died. But you never managed to cope with the pain. You hit your tears to save face and maintain, but only we should've talked. I should've spent the days and be there so I could keep you from climbing up on the chair. It seems like only yesterday when my brother died, and I got no more tears to cry. Lord, give me a sign. Through all these tribulations,
Never let it get you down, homie. The sorrow take me out. Never let it get you down, no matter what I'm facing. Never let it get you down, homie. No, never let it get you down, no. Keep your head up, homie, hold your head. Stay strong through all these tribulations. Never let it get And you I'll down, never homie. let the sorrow take me out. Never let it get you down, no matter what I'm facing. Never let it get you down, homie. No, Keep never your let it head get you up, down, keep no. your head up, homie, hold your head. YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณาที่มาพร้อมแอป Music สมัครสมาชิก1 ครั้งได้ 2 แอป ลองเลย Well, I see heaven on hell. I cannot tell if I failed your Lord. If I ain't worthy of your mercy, raise the sword and strike me down. But all I did was praise your Lord to give me power in this game, and I changed the score. Too many of us bleeding by our own hand, taking no responsibility, though we grown men. Business goes in hand, it's the devil's work. Things ain't looking good in the hood, and they're getting worse. This is on drugs, selling the bodies for a quick fix. Boss what our dads ended up being a misfit. It's no wonder we going under. Help a shelter to you from the gathering thunder. I hear my ancestors scream for the poor in the scene with lies ahead. The hollow sound is ain't what it seems. What can I do but be prepared for the rain? Cause with your love, I ain't scared of the pain, Lord. In the twilight of my soul, I'm standing alone, trying to face what I've done, all the right and the wrong. Will my heart break free? Will it rise above? Did I give enough truth? Did I give enough love? Are you scared of the pain when you have these days? When the shadows creeping and you hold your breath in the sun, it's so loud. Do you see the light? Will you march through the dark or give up the fight? Lord, I've been going through changes making me see clearly. Depression taking hold, ain't no my friends near me. Talking to the preacher, but he can't feel me. And every motherfucking day got me feeling weary. Can a soul man march against armies? Turn the other cheek when all I wanna do is harm me. Hurt me, kill me, burn me, spill my blood. I'ma fight cause I'm a thug nigga. True, you are one of God, ain't no man above me. Gone for a while, but your kids still love me. You make me a legend and I was fighting back. Suffered for too long to be wrong, now we're fighting back. I ain't writing these raps to wallow in my misery. I ain't doing this to make my seats right history. What can they do but be prepared for the rain? Cause the road you'll have to go through the pain, soldier. It feels like time won't move. Every choice I make gonna show me the truth. With every heartbeat, I'm down on my knees. Ask myself, did I love like I was born to believe? Are you scared of the pain when you have these days? When the shadows creeping and you hold your breath in the sun, it's so loud. Do you see the light? Will you march through the dark or give up the fight? Oh. Pushing through barbers, proceed to paint a perfect picture. Perpetuate flows to make these motherfuckers shiver when I deliver these criminal lyrics. I'm revealing what's in my spirit. Praying for forgiveness for sins that I committed. Paranoia creeping up, sipping liquor just to cope and out and germ smoke. Feeling it seep into my soul. Came from a note, you my pistol providing heat. Putting punks to a permanent sleep. Postponing pleasure, pursuing dreams to make paper. I want you to see me rise and look at what you made us. Prevent the perceptions of niggas acting like they going mad. No pinning pictures of the peace when we holding hands. Look at the man in the mirror, perceive a caution. Suicide, demons in my head wanna put me in a coffin. I'm lost in the days, feel crossed and betrayed while my homies getting tossed in the grave. Can you relate? Blessed be those who open their eyes. No truths is easily spoken, that's lies. Enemies and
minds that they never met. Yet, this is life after death for me. Blessed be those who open their eyes. No truths as easily spoken as lies. Enemies and feel for the minds that they never met. Yet, this is life after death And for Alan me. smoked the coke, but selling pain, numb senses. AK-47 making scary chumps drink that street soaked in blood. Souls filled with slugs. Bustin' steady front, got no love for scrubs. Mackin' like I'm on the road, nigga. From dope dealer to old nigga, you run up, I'll be smoking ya. Choked in blood, I get up quick, take the jewelry, stash the Uzi, and then dip, split them wicks, ain't no thing to me. A cold heart, a bold guard this game. I'm trying to maintain just one thing. The chase since the 90s. Squash the beef, left the street like behind me. You couldn't kill me, still sipping on Remy. Mackin' on hoes, stacking the dough more than 20 years since I left. Coming back to collect your death chance. This is life after death, punk. Blessed be those who open their eyes. No truths as easily spoken as lies. Enemies and feel for the minds that they never met. Yet, this is life after death for me. Blessed be those who open their eyes. No truths as easily spoken as lies. Enemies and feel for the minds that they never met. Yet, this is life after death for me. Leaving their bodies as we arise from the ashes. Picture our last supper while lying in the casket. No love for them bastards who viewed the few to profit. We can make the take the chips that you choose to pocket, nigga. Ain't no lawsuits stopping us. We bustin' slugs at these so-called thugs that used to hustle us. Laying them down, we came for the crowd, cause all these punks need is paying them out, so Pac tell them. I got my 4-4 ready to go loco. Half of these niggas today is bro codes, but I show no love, cause snakes get it where they sliver. They came at the old man and pulled the fucking trigger. This cat P tried to get the best of me. Plotting with X to cook a beef between West and East. I cannot rest in peace if this shit ain't settled. The industry is the motherfucking devil. YouTube Music Premium ให้คุณฟังเพลงได้แบบไม่มีโฆษณาขณะออฟไลน์หรือล็อกหน้าจอ แถมดาวน์โหลดพอดแคสต์ไว้ฟังระหว่างเดินทางได้ด้วย ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเลย Explorer เข้าที่ไดจี I'd rather die like a soldier than live where you lie. Outlaw motherfuckers, my troops got close ties and death to us born. Finish what you start. Critics getting diminished, God bless the true heart. See, these punks never gave a fuck about us. We told them about the pain that they inflicted, and they had enough to doubt us. So fuck them, Republicans, Democrats, same shit. Put them on the spot, then they gon' show you that you ain't shit. We gotta take a man, make him fear us. Wait till you used to steer us, niggas turning fearless. And these hard times, watch who you're bustin' that you take another brother and his mother might have nothing left to live for. Jealousy's killing our kid folks. We let them pillage what we bid them, wonder why we stare, bro. Shit, they're playing games with our minds, and we're complicit in that crime, nigga. Fuck that. Yeah. Through the darkest of these days, be prepared for these hard times. Colder than I keep your smile through all this pain. Cause where we at, there no sunshine. Though I walk through the valley of hell, I see clearly. My folks burning up stakes that scream sick or wearily. No way out, suffering for shit they were forced to do to get through. We ain't part of the chosen few. No silver spoon since birth. They were born into a world that's cursed and it hurts. See, we struggle to survive on the daily, wading through the blood of our homies so that we may see the sunrise after a night full of fever dreams. Lord, save my people if we hear me speak. How can you judge us the same way as the people lying for the profit and they're killing for their payday? We're but animals born to fight, leave behind a weak flame and just mourn the bright. Our lifetime running out, wasted years being slaves. Instead of using our own rage, make them pay, nigga. Yeah. Darkest of these days, be prepared for these hard times. Colder than I keep your smile through all this pain. Cause I hate to spend my life, second one time. Just wait until the rain turn to sun.
sunshine. Cause my block is always shrouded in clouds. Ain't seen no smile for a long time. Straight sitting kids laid in the ditch. Why do we even keep on praying in this bitch, Lord? Ain't shit changed. We still living in sin. Money makes a nigga turn from homie to killing his kin. Repetitive patterns of rush for cash. Well, acting like they keep the happiness is up for grabs. We'll never leave this slum, no matter if we try. Too many of us have died on the quest to take flight. Pour out a little liquor for your road dogs. Keep you like cops, cause these streets will never show love. Stick to the rules so you might lose your life. Only the light, then set your heart what got you through the night. I'm trapped in the mind of a lost soul, but I never lost hope, and my people say, yeah. Through the darkest of these days, be prepared for these hard times. Colder than yeah. Keep your smile through all this pain. Cause where we at, there no sunshine. Will you fight? Yeah. Through the darkest of these days, be prepared for these hard times. Colder than yeah. Keep your smile through all this pain. Cause where we at, there no sunshine. This for all my dogs, keep your hands. This is dedicated to my people. See a smile lost in the struggle. Throw your hands up. All these motherfuckers trying to keep you down. These dark days, it's hard to keep a smile. Stay with me for a while. We went through so much blood, tears, and sweat to be where we at. That place that best. Pull our downfall. Marty Nolan. Yeah, I see the world in pain, and it cut me deep. From the ghettos to the war zones, ain't no sleep. Babies crying, no water, no bread. Politicians making promises while the streets turn red. They build bombs, but won't build schools to feed lives while we die under broken rules. Mama working 2 jobs, still behind on rent. And the rich still smile while the poor get bit. I spit truth like a weapon in the face of greed. Still praying for the world while the people bleed. We got phones in our hands, but no time to call. On the ones that we lost, now they names on walls. I ain't trying to preach, just reflect what's real. If we don't speak now, we'll go feel what we feel. The world's on fire, but the news stay quiet. So I write these verses like a rebel in a riot. Can you hear the children crying? Can you feel the planet dying? Oh, what happened to the love we knew? The world is breaking, me and you. We were meant to heal, not harm. To lift each other with open arms. Still, I believe in a brighter day if we choose to lean. And cold, they quick to sell hope like it come in chains. They lock us up for the hunger in our veins. I seen peace turn to violence in a young man's eyes. Cause his daddy was a ghost and his future full of lies. We throw prayers at the sky, hoping God respond. But the silence louder than 100 guns. So we numb the pain, liquor pills and smoke. But that don't fix the system, just keep us broke. We got power in the voices they try to erase. But unity don't sell, so they hide that face. Still I speak for the voiceless, stand for the weak. Cause I know revolution don't always speak. It starts with the heart, not the money you chase. With the mirror in your soul, not a suit or a case. And if one day we wait, maybe we can learn that this world's not ours, it's just our. Can you hear the children crying? Can you feel the planet dying? Oh, what happened to the love we knew? The world is breaking, me and you. We were meant to heal, not harm. To lift each other with open arms. Still, I believe in a brighter day if we choose to lean. Imagine skies without smoke, seas without oil, land with no child, gotta bleed for soil. A world where peace ain't just a dream they sell, and heaven ain't the only place we escape from hell. But we lost in the game, chasing status and fame. While the earth cries silent, but we play the same. I don't need no Grammy, no Hollywood name, just the mic and the truth to expose the shame. I fight for the future they try to deny, for the kid in the slums where the fire is out. If one song can change, just a single mind, then maybe there's a reason I was born in time. So let the hook rise like a prayer in the sky.
fate before we change this ride. At least we told the truth before we got. Can you hear the children crying? Can you feel the planet dying? Oh, what happened to the love we knew? The world is breaking me and you. We were meant to heal, not harm, to lift each other with open arms. Still, I believe in a brighter day if we choose to lean on high. YouTube Premium วิดีโอและเพลงแบบไม่มีโฆษณา
เอ้ย